Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv los ntawm no kuv coj peb los mus qhib peb tshooj YouTube hais tias vim li cas peb nyuam qhuav ua tau peb tshooj YouTube es mus tshawb npe los tshawb tsis tau na, mus tshawb yus li video los tshawb tsis tau xyuas na. Hnub no kuv coj peb mus sawv daws mus kho hauv no peb thiaj li mus tshawb pom peb li tshooj YouTube. Ib txhia phooj ywg nws sib hais tias kuv tshooj YouTube kuv nyuam qhuav ua tau xwb kuv twb tshawb tsis pom los na, video los kuv twb tshawb tsis tau xyuas thiab, yog vim qhov twg li lawm. Hnub no kuv coj peb mus kho peb tshooj YouTube kom qhib tau na. Peb mus hauv lub tswv yim Chrome ntawm no, peb mus hauv no peb ntaus ib yam li yus lub YouTube, peb ntaus li ntawm no. Peb thiaj mus hauv, peb mus hauv no peb mus tim peb lub tim no, peb mus rau hauv trang web cho máy tính na, mus rau niam qhov trang web cho máy tính ntawm no thiaj li mus xyuas tau. Tau peb mus hauv no peb mus nias qhov uas lub taub hau sab puas kawg kawg tim no na. Tas peb mus rau hauv qhov YouTube Studio no, peb nias mus rau YouTube Studio. Peb nias rau hauv lawm peb rub kom los ze zog peb thiaj li pom meej zog kuv thiaj li qhia uas tsis yog zog peb mus hauv lub cài đặt pog hauv no no. Peb mus hauv no yog tias leej twg nyob Việt Nam, yog tias nyob Việt Nam nws dùng li Việt Nam đô mas nws mus hauv no thiab nrhiav lub Việt Nam, dùng Việt Nam đồng na. Nws Việt Nam đồng, nws sau lawm nws Việt Nam đồng. Tas peb mus rau hauv lub keeb hauv qab no thiab. Peb mus hauv no, qhov ntawm no ces qhov từ khóa ntawm no ces yog qhov peb nrhiav tsis tau peb tshooj YouTube, peb nrhiav tsis tau peb li video, ces yog tim qhov ntawm no na. Tam sim no kuv coj peb mus ntaus peb li từ khóa peb tshooj YouTube los yog peb kom luag ib txhia luag thiaj nrhiav tau los yus los yus thiaj nrhiav tau yus tshooj YouTube thiab. Peb nias, tam sim no nias tau na, nias tau. Kuv ntawm no kuv yog kuv tshooj YouTube no kuv hu ua Ntxawg Hawj no, kuv yuav ntaus Ntxawg Hawj. Ntaus lub ua ntej mas yuav tsum ntaus chữ in hoa los tias cov txwm loj na. Ntxawg Hawj, tas deev qhov dấu phẩy, deev dấu phẩy tas mam rov ntaus dua, rov ntaus Ntxawg Hawj, ntaus Ntxawg Hawj chữ thêu na. Es kom tus lwm tus ntaus chữ in hoa los nrhiav tau mas ntaus chữ thêu los nrhiav tau yus thiab. Ntaus chữ Ntxawg Hawj. Tau lawm rov qab deev dấu phẩy dua rov qab ntaus Ntxawg Hawj. Yus ua YouTube mas yus kuj ua yus Ntxawg Hawj YouTube, tas rov qab deev dấu phẩy rov qab ntaus dua thiab, rov ntaus Ntxawg Hawj channel, los yog tias giải trí, ntaus giải trí, ntaus giải trí. Yus ua los ib yam li yus ua los kom muaj kev lom zem no peb seb, ces yus ntaus muaj giải trí thiab, tas yus rov qab ntaus Ntxawg Hawj channel yog. Ces kuv twb ua tas giải trí muaj, YouTube muaj ces kuv ntaus channel rau yog. Tam sim no tau na, tau cov ntawm no ces cov uas yus nrhiav tsis tau yus tshooj YouTube. Tau yus mus hauv no yus nrhiav yus lub ib yam li quốc gia, yus nyob Việt Nam no yus mus nrhiav yus lub quốc gia Việt Nam, yus mus nias los rau nyob rau hauv no. Tshawb na. Tau, nias tau Việt Nam no. Tam sim no tau lawm peb rau xav mus tam no. Peb mus rau qhov mặc định cho video. Tam no muaj ib qho tiêu đề yog tias ib yam li nws yus tải tau yus tshooj tải los tuaj mus hauv lawv tải tau los teb los yog tias li cas yus kav kom tải yus lub npe yus tshooj YouTube ntawd na. Ntawm no mas kuv twb ntaus lawm thiab, kuv twb ntaus tau mas kuv ntaus Ntxawg Hawj YouTube na. Tas yus mus txog hauv qhov mô tả ntawm no, qhov mô tả ntawm no yus tias yus qhia txog rau li cas rau li cas, yus qhia rau phooj ywg li cas na. Ntawm no mas kuv ntaus li no xwb. Ces cov qhov hiển thị hauv no mas yus ntaus tias công khai, ib yam li qhib pub sawv daws pom, sawv daws tau xyuas pom na. Tam sim no tau lawm, peb mus txog hauv thẻ tư khoản no no, ib yam li yus ua tshooj YouTube no ua txog dab tsi rau dab tsi mas yus ntaus rau hauv no mas luag tus rau yus thiaj nrhiav tau thiab. Tau peb mus rau hauv cài đặt nâng cao na. Qhov giấy phép no no mas peb tso giấy phép chuẩn bị cho YouTube kiag no na. Peb nias lub no, tau giải trí, peb nias qhov xis muj rau no los peb nias giải trí thiab. Phụ đề no no mas peb ngôn ngữ phụ đề no ni peb ua peb tshooj YouTube no peb yuav ua rau tiếng Việt mas peb mus nrhiav tiếng Việt na. Qhov no no Trung Quốc cộng đồng bật thiab. Tau lawm na, peb muab lưu rau, muab lưu tas lawm no. Tam sim no peb lưu tas lawm no. Zaum no lưu tas li no lawm xwb. Ua li no tas yus tshooj YouTube yus yeej nyiam nrhiav tau los yog tias lwm tus los kuj nrhiav tau ib yam nkaus na. Ntawm no kuv tsuas los qhia peb li no xwb yom. Kom tus tsis tau paub los kom ntsia kom tais, tus paub lawm los txhob thuam thiab, rau sawv daws tau xyaum, sawv daws tau ntsia. Thiab nyob zoo nej sawv daws, leej twg xyuas pom lawm los leej twg pab kuv hais tias nias like rau kuv los yog đăng ký rau kuv tshooj YouTube ntawm no es pab kuv lub zog thiab na. Lwm zaus kuv thiaj li ua lwm qhov los kuv thiaj li tso tuaj no es koj thiaj li tau yog tus xub pom na yom.